Pa-sweet. Bernard, pa-sweet ng pa-sweet. Ano, notification to? Si Romel kasi nangingalam eh. Dalawa pa lang oh. Oh. Lakasan mo, huwag mong pansinin itong si Romel. Bernard, exercise, pa-sweet. Huwag mong pakinggan yan. Ako nakapagsalita. 5. Lima na yan. Oh. Ako lang yan po. 6. Seryoso. Patan na nga ako. Dito. Doon sila. Wag. Kami na. 8. Hola. Tama-tama ang pagdating mo dyan. Sabit mo na. 9. Isa pa. Last one. Last ball. Isa pa. Kaya pa. Pa-sweet. 11. Kaya pa eh. Kaya pa eh.